Mesin pencetak bakso. Pertama, dalam pembuatan bakso kita siapkan air hangat. Kemudian kita masukkan daging yang sudah di blender. Lalu kita tekan tombol power. Mesin ini digunakan untuk mencetak bakso dengan kecepatan 18.000 pentol per jam. Tabung, pisau, dan frame mesin ini terbuat dari stainless steel. Penggerak mesin ini menggunakan motor listrik 1500 watt. Untuk informasi lebih lanjut, silakan hubungi kami di Tristar Machinery, Jalan Rungkut Mapan Utara, CA24, Surabaya, atau di nomor telepon 031 870 8071.